sané mangkin pacang dartayang titiang indik panah Ida Hyang Semar. Ring Hyang Siwa nyusun. Sajeroning ati. Panah Ida Hyang Betara Semara nyusup ring anggan Ida Hyang Betara Siwa. Déwi Parwati. Katuju Raris Ida Betara Siwa nyujur-nyujur ngrereh rabinnyané Ida Hyang Déwi Parwati. Raris matemu Semara. Raris selanturnyané Ida Hyang Betara Siwa matemu rasa kelawan Ida Déwi Parwati. Nénten suwé muput. Dyah Parwati agung. Nénten suwé Ida Betara Siwa matemu rasa Semara kalawan Déwi Parwati, raris Déwi Parwati kaduhayang mabot. Kagiat nyingakin gajah. Ri sedek Déwi Parwati mabot, Ida kagiat kagét ngamanggihin gajah asapunika. Sang Hyang Indra ngalinggihin. Gajahé punika ageng pisan, nénten tios wantah linggih Ida Hyang Betara Indra. Putran Dyah Parwati Amang. Nénten suwé Ida Déwi Parwati mabot, raris gelis embas, raris anak lanang. Mula gajah putran Ida wau ngijih. Riwau ngembas anaké alit, kagiat Ida manggihin santukan maulu gajah punika putran Ida. Hyang Gana Pesengan sunu. Raris kaicén parab olih Ida Hyang Betara Siwa, putrannyané maparab Ida Hyang Gana. Gelis duur Sang Hyang Gana. Nénten sué raris gelis-gelis duur Ida Hyang Betara Gana. Daweg nika Sang Nila Rudraka rawuh. Risampunnyané duur Ida Hyang Betara Gana, raris rauh Ida Sang Nila Rudraka. Ngrajek déwa ring suwarga. Nila Rudraka ka suwarga ngrejek-ngrejek Ida Betara sané ngwéntenang ring suwarga. Déwata sami kalilih. Para déwata sami kasor-kasor nangkepin Ida Nila Rudrakanyane.